bersih. Yang kelima ialah di Malaysia ni dia apa-apa senang nak report polis ke, ada masalah apa ke tinggal ke polis, senang nak report. Berbeza dengan di Indonesia. Indonesia boleh juga, tapi kalau yang belah kampung ni kadang-kadang lambat sikit. Tapi kalau belah bandar memanglah. Tapi kalau di Malaysia ni dia senang, apa-apa tinggal report, dah siap settle. Polis yang buat kerja ataupun orang-orang yang pejabat-pejabat tu yang buat kerja senang. Lepas tu yang berikutnya ialah Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Semoga sehat selalu. Nah, di video kali ini ada sebuah video yang sangat menarik dan tentunya patut kita sebarluaskan. Ada salah satu seorang mantan TKI di Malaysia. Beliau ini menceritakan sebuah negara Malaysia dari mulai kebudayaannya, makanannya, dan juga perilaku warga Malaysia seperti apa. Ternyata banyak pesan-pesan positif yang ada di video tersebut. Daripada penasaran, langsung kita simak videonya. Apa yang buat Roy rindu sangat dengan negara Malaysia? Yang pertama ialah orang-orangnya ramah. Jadi orang Malaysia ni dia ramah. Walaupun betul, orang Indonesia dia orang suka respect. Kalau contoh macam Roy dulu kerja di kedai runcit kan, ada orang-orang tu dia suka, dia saja-saja cakap Indonesia. Yang ini berapa ya Wak? Yang ini berapa Pak? Gitu. Jadi Roy macam oh my god. So funny tapi lucu. Lepas tu dia kata enak banget. Jadi Roy macam tersanjung lah. Walaupun sedikit ayat yang dia ucapkan, ayat bahasa Indonesia itu, tapi membuat Roy macam wah abang ini sayang kepada Indonesia. Lepas tu orang Malaysia juga dia suka buat lawak, bergurau-gurau. So dia ada rasa macam nak berkawan dengan orang Indonesia. Lepas tu yang ketiga ialah orang Malaysia pandai masak. Masakan Malaysia sedap-sedap, macam-macam masakan. Ada orang kata negara Malaysia ni ialah negara makanan. Maksudnya negara yang kaya akan makanan dia. Makanan dia tu khas dan sedap-sedap. Lepas tu yang keempat apa ya? Oh, yang keempat negara Malaysia tu bersih. Is better. Bersih. Yang kelima ialah di Malaysia ni dia apa-apa senang nak report polis ke, ada masalah apa ke tinggal ke polis, senang nak report. Berbeza dengan di Indonesia. Indonesia boleh juga, tapi kalau yang belah kampung ni kadang-kadang lambat sikit. Tapi kalau belah bandar memanglah. Tapi kalau di Malaysia ni dia senang, apa-apa tinggal report, dah siap settle. Polis yang buat kerja ataupun orang-orang yang pejabat-pejabat tu yang buat kerja senang. Lepas tu yang berikutnya ialah Malaysia ni, oh dia senang nak pergi mana-mana sebab jalan cantik. Nak pergi travelling ke pantai ke kampung-kampung ke, nak pergi bandar ke, nak pergi water park ke, senang. Sebab jalannya pun cantik, jadi tak adalah jam mana. Nak beli ini ada, nak beli itu ada. Grab pun semua ada, kat kampung-kampung pun ada Grab. Grab food ke, Grab driver ke. Kalau di Indonesia tak semua ada. Sebabnya belah-belah bandar memanglah ada, tapi belah kampung tak ada. Kalau di Indonesia belah-belah kampung tak ada, kampung dia tak ada. Lepas tu di Malaysia ni senang nak buat surat-surat ke, nak cari barang ke, sebab macam lengkap. Lepas tu orang Malaysia cantik-cantik, baju kemas-kemas dan ramah-ramah, handsome dan agama bagus. Nah, di sini Mas Roy menceritakan tentang suasana yang ada di Malaysia. Kata Mas Roy, kalau kita mau report polis begitu sangat mudah, dan memang itu iya. Terus Mas Roy juga membandingkan nggak seperti di Indonesia, kalau kita report polis di kampung itu boleh tapi agak lambat. Itu saya bingung Mas mau berkomentar. Nanti kalau saya berkomentar takutnya juga salah ya kan. Jadi buat sahabat-sahabatku yang dari Indonesia mungkin tahu sendiri ya. Jadi Mas Roy ini berkongsi pengalaman atau menceritakan
pengalamannya selama di Malaysia. Jadi tolong sahabatku semua kalau komentar yang sopan-sopan ya. Ini bukan untuk membandingkan, melainkan ini berbagi informasi. Roy ini pandai cakap Malaysia. Oh. Oke teman-teman. Jadi Roy ini macam biasa, macam korang juga. Contoh kalau korang ni seorang TKI datang merantau ke Malaysia kan, mula-mula korang mesti tak tahu macam mana cakap Betul mas. Malaysia, macam mana range, logat, cara bersembang-sembang, cara bertanya, tanya menjawab, dan cara bersembang-sembang dengan orang Melayu, ataupun bersembang dengan orang India, ataupun orang Cina dan orang lainnya. Ada cara-cara dia tahu, ada cara dan logat masing-masing. Kalau korang jumpa orang Cina, contoh macam ni, ini satu berapa? Ini satu RM2. Oh yo, kenapa mahal sangat? Itu banyak mahal. Kalau orang India lebih kurang aja, RM2, RM3. Tapi kalau orang Melayu ni macam kalau korang tengok video tak, sorry. Macam korang tengok movie Upin Ipin. Aku tebak dari tadi. Pasti cakap Ipin Upin. Movie pada zaman dahulu, movie Bobo Boy dekat Indonesia ada. Bahkan movie cerita dekat Malaysia pun ada juga masuk ke Indonesia, ditayangkan di TV di Indonesia. Tapi yang paling famous dan daripada zaman dulu sampai sekarang ada lagi, iaitu movie Ipin Upin. Kartun Upin Ipin, Bobo Boy. Itu movie yang paling kuat. Dan juga pada zaman dahulu. Jadi kalau korang nak bersama-sama dengan bahasa Malaysia kan, korang kena ikut range logat bahasa Melayu itu. Contoh, kalau di Indonesia kamu sudah makan, kalau dekat Malaysia awak dah makan ke? Dia ada nada. Kamu sudah makan? Awak sudah makan ke? Beza kan? Macam itulah dekat Malaysia. So kalau korang nak pandai bahasa Malaysia kan, korang tengok je movie yang ada di Indonesia, yang ada di Malaysia, ataupun tengok video konten daripada Malaysia ataupun live daripada orang Malaysia. Nanti korang akan pandai. Ataupun korang langsung ke Malaysia kerja di kedai runcit ke, korang nampak orang Malaysia, orang Melayu kan, cobalah bersembang-sembang, tanya macam mana cara dia orang bercakap-cakap. Nanti korang akan pandai sendiri. Dan kalau ada satu benda ayat atau perkataan yang korang tak faham, korang tanya. Kalau macam Roy ni kan, ubat ni limit, korang tak akan dapat lagi limit. Kalau korang nak beli sekarang. Limit tu masih terhad tu terbatas. Macam tu. So kalau korang nak ada benda ataupun ayat perkataan yang tak tahu, korang cuba tanya kepada kawan dekat korang ataupun jiran-jiran korang. Okay, thank you so much. Nah, di sini Mas Roy menceritakan bahwa film Ipin Upin yang ada di Indonesia itu memang sangat populer. Maksud saya film Ipin Upin daripada Malaysia itu sangat populer di Indonesia. Dari mulai pagi, pukul 7 pagi biasanya sudah ditayangkan. Terus kemudian nanti pukul 6 petang, ya kan, 6 petang sore itu juga ditayangkan. Jadi 2 kali tayangan ya. Dan memang setiap rumah selalu on Ipin Upin. Jadi kalau dekat sana itu Ipin Upin sudah terkenal lah dimanapun, dari mulai penjuru kota hingga pelosok desa. Mungkin sahabatku daripada Malaysia, apa iya Bang? Iya, besok kalau Bang Toha pulang kampung, saya akan tunjukkan ya setiap rumah. Pasti dia akan tengok Ipin Upin, karena anak-anak kecil dekat Indonesia kalau tak ditengokkan Ipin Upin itu selalu nangis terus. Tapi kalau sudah ditengokkan Ipin Upin, langsung duduk diam di rumah dan pastinya nggak keluyuran. Kita langsung simak ke video berikutnya ya. Bang Roy kira-kira cerita apa lagi? Betul tuh Roy, di mana bumi dipijak, di situ setuju Mas. Dijunjung. Iya. Kita semua tahu nama negara Malaysia itu negara Muslim, majoriti Muslim. So kita kena sesuaikan diri. Kalau kita tahu di Malaysia cara dia orang berpakaian, contoh macam baju Melayu untuk perempuan pakai tudung,
Kalau korang tak pakai tudung tak apa, tapi yang sopan. Kalau korang nak pakai baju seksi tak apa, tapi jangan berkeliaran. Contoh macam datang majelis pakai baju seksi, Betul. macam tak ngam kan. Pergi kedai pakai baju seksi, macam tak ngam. Kalau korang baju seksi di rumah tak apa, ataupun pergi tempat yang macam mall macam Genting Highland, macam dekat Genting Highland tu kan banyak Cina kan. Tak apa, tapi kalau pergi majlis, pergi kedai, tahu pun banyak orang Melayu kat situ, pakailah baju yang elok. Ini kadang-kadang saya nampak yang rambut merah, baju ketat, lepas tu aku tahu ada orang Melayu tengah beratur tapi bersembang kuat-kuat. Itu yang rasa macam alamak, macam mana ni, segan pula dengan orang Melayu kan. So kita kena respect, Sip, Mas. yelah, kita sedar diri kita ni merantau kat Malaysia kan. So kita kena ikut aturan di sana, kena hormati orang di sana. Okay, semoga bermanfaat. Jangan lupa di share dan follow. Thank you so much. Love you all. Dia dah jelaskan, masih tak terima juga. Roy ini masih pakai lagi lagak Melayu Malaysia. Dia baru balik merantau dari Malaysia. Kalau Mas Roy ini kan juga orang Melayu toh. Jadi Jom, nggak merantau di Malaysia pun bahasanya sudah Melayu ya. Roy ini mak Batak, ayah pula bukan. Melayu. Di antara dua bangsa ini, Roy lagi kuat lagi bangsa Melayu daripada Batak. So Roy banyak lagi menggunakan bahasa Melayu dan lebih menguasai bahasa Melayu daripada bahasa Batak. Jadi Roy bukan orang Jawa. Memang betul di Medan banyak orang Jawa. Jangankan di Medan, di mana-mana pun banyak orang Jawa. Termasuk Betul, juga Mas. di Malaysia. Bahkan di Malaysia pun ada juga kampung Jawa. Sebab apa? Sebab orang Jawa merantau ke Malaysia, lama-lama sampai bertahun-tahun, daripada zaman 80 90-an, lama-lama dibuatlah kampung itu kampung Jawa sebab ramai orang Jawa. Nah, baru saja kita mendengarkan sebuah cerita daripada mantan TKI Malaysia. Beliau menceritakan kisah-kisah perjalanannya selama merantau di Malaysia, dan ternyata beliau juga sangat merasa nyaman dan enak selama bekerja di Malaysia karena warga Malaysia begitu ramah terhadapnya. Mungkin sebagian orang yang belum pernah ke Malaysia mungkin akan berpikir yang bukan-bukan ya, karena di video YouTube itu selalu ada konten-konten hoax, ya kan, yang seolah-olah Malaysia dan Indonesia ini tidak boleh rukun, dan selalu disajikan dengan konten-konten yang seakan-akan untuk saling bermusuhan. Padahal di dunia nyata Indonesia dan Malaysia warganya sangat ramah-ramah ketika berjumpa satu di antara lain. Saya pun juga bekerja di Malaysia. Bila saya berjumpa dengan warga Malaysia dan juga sahabat-sahabat daripada Malaysia, ya seperti di Indonesia sendiri, kita sembang-sembang, kita ngobrol-ngobrol, dan kalaupun ada sahabat saya yang menikah, saya pun juga diundang. Semoga video ini juga bisa memberikan informasi kepada sahabatku semua, dan jangan lupa yang suka dengan video saya, reaction saya, silakan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, bagikan ke teman-teman Anda. Maaf buat sahabatku, lidahnya agak terbelit-belit ya, karena apa ya, Bang Toha ini sedikit memiliki kekurangan. Jadi kadang-kadang itu ada pengucapan yang tidak bisa Bang Toha ucapkan secara betul. Semoga video ini juga bisa menjadi informasi dan hiburan buat para sahabatku semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.